Munini wa mukariri giti wa mbundi ya kiwanda kia majani gia Kiunyu niwe Gwaragwara Nkosi naumiritie gutariria arimi mutaratara uria ukethirwa ukirumirwa nikenda murimi ethirwa akiringa kura. Ni baria ni ithurano iria ikaruthua tariki 28 cia mweri uyu, na nkinyagia ikethirwa ikiruthua kiri iwanda 54 nthini ya Kenya, na erekeria maria makethirwa makithurwa makethirwa magikarira giti kwa miaka 3. Arimi ba kimera kia majani beterete kithurano kiao ntariki 28 mweri juju kia kuthura erekeria ba majani baria bakajukia wathani kwa mianka ingi 3 ikeja. Nandi tukiarania na Gwaragwara Nkoswa ni munini wa mukarigiti wa mbundi erekeria ba factory ya Kiunyu, na kinya wari ndebene akienda gucokua utongerine kairi. Ari mwerekeria wa Green West nethirite agitariria murimi kiria gikwendekana kenda kuringa kura ntuku iu. Murimi ethirwa ari na mutame jumwe ja mitame 12 mwaka juju. Murimi ethirwe na kibandi kiawe, na murimi acikie kuringira kura polling station wengwa agatumana, nontu atumana agacokua. Nkuruki Nkosi naugite kana kuria murimi uria uti na kibandi kana mutame juria aketherete majani, kiria abati kuthithia kenda akaringa kura. Ibandi itu ibandi bithagwa, gwatuka ukaringira Gwaragwara, kana ukaringira muntu ungi, kana ukaringira uria. Kibandi no kiithe mwekuru oku, ka inya mukuru no aithe kibandi giaku. Gikeja kura ntuku iu, kurukira kwa police station, weta unenkerwe abstract. Wanenkerwa abstract, weta uke mutame, weta ukaringe kura. Mutame nyi jwithagwa, jukeja kwithwa, ukajwaga. Mbere ntuku ikinyetera factory, weta uba request beta bakunenkere mutame jungi, na ukaringa kura. Kiri kithurano kia factory ya Kionyo, kiri na ituo bia kuringira kura 24, biria kuringana na nkiama ya IEBC iria ikethira irungamirite ithurano, bakuga bikethira biruguri kuma thaa 1 cia rukiri, na biithire bikingwa thaa 9 cia ugoro, na utari bwithire bukiambiria urio. Aja gwetu twina ituo bia kuringa kura, ituo 24. Zone ni ithanthatu, o zone ina ituo bina. Na kura ikambiria kuma thaa 1 cia rukiri mwanka thaa 9. Ciakinya thaa 9, ituo bionthe bikaingwa bionthe bia majani, na kura ciambiria utara au muthenya. Kwou by thaa 10, ciakinya thaa 10:30 werune, itukwirigira kura cionthe ikinya ciutarwa, na twamenya nu ucindite mantu ja kwa director miaka ingi 3. Iromba ria Nkosi kiri baria bakumereria mataite biu bierekeria ni kuringa siasa cia thiriti na marumi kana ndwaa, akiuga murimi niwe uri na kathari ga kuthura mutongeria uria bakwenda. Ankaromba mbuge antu bakarwa, antu bakarumana, antu bagacambania, bagaita miario itibui ithuranone, antu baumire, antu ba majani, antu bathomete, antu ba majani ti ajinga, arimi bomiire, batitumairwa, batiriagwa, jontu majani jao, na niyo economic activity yao. Tukija kureta ndwaa majanine, tukireta siasa majanine, ibanda bii bionthe, factory cionthe icia inyanya cionthe ikigwa, icia Meru na Tharaka Nithi ikigwa, wija kwithira antu bathini guku, antu bakurigaria. Bathina guku nkuruki baria bathini baba baina mbeniko, uria mbeniko cietire. Na muthiene mataro ja Nkosi kiri murimi ni kuthura mutongeria uria uri na kathari ka gutigira kimera kia majani ni kigukira nkuruki kenda bakethira bakigia mbeca. Antu bategere mutongeria umwega, mono mono mutongeria majani jetu twendagia over 99.6, twendagia o mekaja. Kwou majani jetu atugitaga, kiria twitaga export. Turimaga, tukathii ibandene, jakauma au, jakirwa containerne, jageta kwendua gwa chunku, kwa Arabu, tontu ibo banyua majani. Batu tunyua majani mono. Nkauga baria bakathurana ibategere mono mono muntu wina kithomo gigukira nontu bwa marketing part of it. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.